Chonlam hung suok dan. Chonlam hi tina tlanga Hmar pi le puhaiin kum ṭhat kum, bu le bal intodel kum, khawtlanga sietna um lo kuma uma malsawmna dawng famkim niin an ngai a. A khawtlangin um ni khamin ruoi buotsaiin chawng chenin hieng ang hin an lam hlak a nih. Hi kum ṭhat kum vek hin Sikpui Ruoi an buotsai hlak bawk. Chonlam le Sikpui Ruoi hin inzawmna inthuk tak an nei a nih. Tienlai Hmarhai chu hmelma neia indo zing zing an ni a. Voi khat chu an ralhai tlang sipa kul neiin an um a, tlang bul sir vel chu rawl vawng a ni a. Hmun khata char leilak dawa kai thei a ni a. Zan tin leilak chu an phet zie bawk si a. Hmar pasalṭhahai chu kaina ding hre lovin an beidawng hle el a. Chuong lai chun tangkawng lien deu el hi an bula chun a hung invak a. Tangkawng chu manin a kawnga hruiin an thlung a. An zuk insuo chu rawl koa chun an vak kai a. Pasalṭhahai chu hruia chun intul kaiin an ralhai chu an va run a nih an tih. Ral lu tam tak an hawn a. Khuo an lut chun um ni khamin mi lu an lakhai chu an inei a, hlim takin lamtuol an chai ta a. Chun an nupuihai chu nuhmei dang le hriet hran an ni theina dingin hawl rawlna be an inbetir a. Chutaka inthok chun tangkawng vai lak lam hi a hung suok a nih an tih. Hmarhaiin sa amanih, ral amanih an that changin zan khawvara lu mengin zu le sa chenin sun ni thlakin an in ei a, an lam tlut tlut hlak a, chu chu hrang lam an ti hi a nih. Ṭuon fe lo ro e, ṭuon fe lo ro e, ka khuoa mihai, ṭuon fe lo ro e. Lailen tuol zawng ṭuon, lailen tuol zawng ṭuon, zing le rama e, lailen tuol zawng ṭuon. Chal hrekin hrawk e, chal hrekin hrawk e, zo lam sakhi e, chal hrekin hrawk e. Lak lovin ṭuon e, lak lovin ṭuon e, awn thing put va e, lak lovin ṭuon e. Joint YMA Sakawrdai thlengtute ni bawk a, in thiam hle mai. Kha nula te pawh in tam. Kei hi OB zingah hian eng nga ti bik nge maw ni, hmeichhia ni tawh phawt chuan hmelṭha hi kan ti em em vek mai a. Buaithlak a nih hi, khawvel hi. Awle, tunah chuan